Ce n'est pas parce qu'on n'a rien à dire qu'il faut fermer sa gueule. Ce n'est pas parce qu'on n'a rien à dire qu'il faut Inès in the box. Bonjour, bienvenue à un nouvel épisode de le podcast. L'épisode n'était pas prévu, mais vu les derniers événements qui sont et les incendies, j'ai été inspirée باش نحكي على la notion تاع حب الوطن. بعد جي ديكوفير باللي نو ما كانش مطلوب مني باش نخلي الناس تفكر نو كان لازم مطلوب مني باش نخلي الناس يوليو سومي الوضع معين. ما لازمش المواطن يفكر نو لازم يقبل ويسمع برك ويطبق. المواطن ما لازمش يطرح سؤال، لازم يتلذذ بالإجابات نتاع مسؤولين في غالبيتهم يعني في بالي أنا ناقصين كفاءة وناقصين سورتو حب لهذا البلد. باسكو حب الوطن كلام ما كان تغنوا به. حب الوطن كي تحب انت دابور تحب روحك وتخدم خدمتك مليح، هذاك هو حب الوطن. وداير بعدين نكره، انا لا احب وطني، انا ابني وطني. الحب مشاعر، ما نبنوش الاوطان بالحب والكلام الفارغ والكلام النرجسي ما عنده حتى مضمون. الاوطان تنتظر منا اننا نخدم نفعل ننجز نديروا حاجه، نبني وعي، نبني فكر، نشيد، نشق طرقات، ندير كذا. ما حب الوطن. Dernièrement, مع les feux d'incendie هادو واش صرا un élan de solidarité اللي ضرب في الجزائر، que ce soit الجزائريين ولا لا diaspora من الخارج، collecte de dons يبعثوا في الصوارد، يبعثوا في les denrées etc. les feux مع on est tous d'accord باللي c'est une catastrophe اللي صرات، que ce sont de feux criminels que لازم هادوك يحكموهم، que on doit soutenir les personnes qui ont été impactées من هاد les accidents etc. وحنا في الجزائر كي تصرا هادي الناس يزيتي فيير، شوف لي زالجيريان كيفاه يسونتريد et tout. كي تجيو تشوفوا en vérité يعني c'est pas un truc spécifique les Algériens qui صراو les feux de forêt en Australie etc. l'élan de solidarité هذا il existe في tous les pays. J'ai l'impression que حنا في الجزائر comme on n'a pas l'habitude de s'organiser et surtout qu'on n'a pas l'habitude de s'aimer les uns les autres, mais je badana. Et du coup, cet acte de générosité sur le plan national, parce que mes frères, تعاون الناس نقولوها جيرانك les gens de ta région, mais عندنا داك الريجوناليزم شويه اللي يخلينا ما كاين احتكاكات احساسات احتكاكيه ما بيناتنا. Donc le fait de montrer باللي vraiment il y a une union nationale، باللي حاجه تقيسك في بلاد قبائل تقيسني انا في باتنا etc. في قسنطينه في الجزائر في هذيك الدنيا، ça a montré باللي كاين une certaine union malgré les événements اللي صراو. هذاك le jeune qui a été sauvagement agressé, tué, enfin c'est une barbarie totale. On a été smadik تاع من بعد les gens tout de suite appellent non ما كانش pas de division etc. هذه ثاني c'est une certaine conscience politique اللي just عندنا par expérience après les années 90, même les manifestations de 2019 بينا باللي on est unis quand on a un ennemi ونحبوا الجزائر. Et c'est dingue de se dire باللي نحبوا الجزائر تكون une crise تكون un truc important باش يبان باللي on peut se bouger pour l'Algérie، mais sinon كي نعودوا عندنا الماء، عندنا التريسيتي، عندنا الماكلة، نرقدوا نخدموا الجزائر pas tant que ça tu vois vite fait ليه tant que كاين لهنا ما نخدمش الجزائر. كي تصرا كريز يفو ريتابلير هذيك لا كريز ونرجع انا لو نيفو دو في تاعي داك نورمال تاع نروح نخدم نروح تاع ديك مكالي حياة الدنيا. دونك une certaine routine, un certain calme كيما هكا. et la notion تاع نخدم الجزائر c'est je pense qu'on n'arrive pas شوف نهزو les Algériens كامل. je pense que عندنا un excès de fierté par rapport للجزائر وباين. y a pas une nation في le monde تلقى في un match de foot qui n'a rien à voir مع البلاد تاعها درابو تاع الجزائر محطوط في النص. هذيك النهار je pense les Jeux Olympiques il y avait une compétition تاع ping pong
عندك درابو تاع الجزائر هي واحد النهار كنت نمشي في مونريال هذه هيستوار فغي كنت نمشي في مونريال كان عبد ماشي وهز درابو تاع يافي اوكان ايفينمون يمشي في ظهرو درابو تاع الجزائر يا كو دو بيي اللي عندهم هاد لا فيرتي حنا والماريكان ok, on est tous fiers de l'Algérie, on est tous d'accord à l'histoire de l'Algérie, à la colonisation, à tous les sacrifices qui ont été faits, etc., etc. Et alors, on n'arrive pas à bénir le Djazer. Et je pense que, oui, ça coince, c'est que les Algériens, manèch متفاهمين في la direction تاع الجزائر وين لازم تروح. Idéologiquement, manèch متفاهمين وين la direction اللي تروح فيها الجزائر. نعطيكم un exemple كي صراو لي مانيفستاسيون تاع 2019 دونك كان عندنا un ennemi commun اللي هو العهدة الخامسة ما كانش on était tous d'accord بلي هاد la direction ما نروحوا لهاش on était unis خلاص حكاية العهدة الخامسة بوتفليقة سي retiré etc etc هي جوست خلاص عاودوا بانوا les divisions عاودوا بانوا بلي on n'est pas d'accord du tout sur la direction que doit prendre le Djazer Mbad. Et justement, le fait, peut-être, je me dis, peut-être que aide la division, on n'a pas envie de travailler. J'ai pas envie de travailler pour une Algérie, qui sera la direction idéologique, mais c'est tout un an. Ce qui fait que beaucoup de gens choisissent ces rohou. Ce qui fait que beaucoup de gens finissent, beaucoup de jeunes, comme l'exemple, les médecins ont des manifestations en 2018, les résidents, les manifestations les résidents en 2018 qui n'ont pas été soutenus, alors que كانوا يطالبوا بحق الشعب يقول que les hôpitaux on n'a pas les moyens de travailler, ما كانش les moyens pour travailler, ما كانش les moyens pour soigner الناس قالوا لهم راكم تبهلوا ماكمش حابين تخدموا تحوسوا غير على الصالير تحوسوا غير على النيفو دو في تاعكم. Et résultat, beaucoup de médecins ont décidé de le et c'est normal, hein. Même دركا, par exemple, qu'il sera une crise sanitaire, ou là, تروح الطبيب يقولك ما عنديش, تدبر راسك. Quelque part, je peux pas lui en vouloir, parce que je sais qu'il يحبوا, il voulait faire bouger les choses, واحد ما وقف معاهم. Bref, c'était une parenthèse. Donc, là, ça bloque idéologiquement, je pense, parce que, on sait pas discuter, on sait pas organiser une discussion, on sait pas organiser un débat, et on sait pas construire des idées. Là, on sait pas construire des idées, parce qu'on n'a pas appris à construire une idée, à construire une réflexion. C'est qui fait qu'on a dit une réflexion critique, elle a une situation donnée. Ouais, là, je pense que l'éducation nationale, elle est à blâmer de A à Z. La priorité, c'est l'éducation nationale, c'est que qui dit que la réforme, la réforme صالحة, au lieu de prendre en compte les résultats réels, qui nous en 2021, les élèves يحفظوا des exercices de maths, ماشي يحفظوا des formules ماشي يفهموا كيفاش جاي الريزولتا هذاك non. Et pourtant je suis pas vieille, hein, c'est يعني من la génération 90, من la génération déjà اللي intellectuellement معوقة راه محشونا grave, فهمت رانا محقورين grave la génération هذه كي نشوف درك نكومباري مع la nouvelle génération اللي جايين genre 20 ans après, c'est une catastrophe يا جماعة. C'est une catastrophe, c'est pas de leur faute, hein. تتعلم نهار كامل تحفظ تكتب نهار كامل تجرد وتحفظ. On construit pas la logique, ما نفهموش الناس لوجيكمون منين جايه الفكره هذيك. كي تعود المعلومات كامل راك غير tu les absorbes ما تخممش فيهم منين جاو, ما تقدرش انت من بعد تخمم. انت توليك شغل سي ليكيفالون تاع un pot تحط فيه الماء دونك يعاود يمد لك الماء, va pas te donner autre chose. Et tant que ما نقدروش حنا نخمو, on peut pas donner de solution للجزائر, parce que نهزو n'importer برك في les solutions تاع الخارج, ça peut pas marcher. Ça peut pas marcher parce que هادوك les solutions اللي نجيبوهم من الخارج, elles ne sont pas adaptées à la réalité تاعنا algérienne.
كي نقولك دركا يديرك une réforme تاع l'éducation nationale يديرها il va la tester في des écoles test يديروهم سيدي في الجزائر سي با ألجي باش نتفاهموا مليح ومام ألجي سنتر مش كيما وضواحيها نهزك لي غروند في نهزك باغ اكزومبل كونستانتين سي با كونستانتين بركين لي زيكول تاع كونستانتين وكاين دي فيلاج و سي با دو تو لا ميم رياليتي. Je pense qu'un pays qui n'investit pas dans l'éducation de les nouvelles générations est un pays qui peut pas espérer un meilleur avenir. وزرع حب الوطن ولا زرع هاد la fidélité au nom de la nation parce que حنا كنحبوا الله quelque part on a été endoctriné في هاد l'amour تاع la nation ملي كنا صغار عندك هاو النشيد الوطني كل صباح هاو الاناشيد هذوك تاع الثوره نحفظوهم هاو التاريخ تاع الجزائر هاو تاع المجاهده تو سي فري كنحبوا بلادنا مي وصلنا لان بوين تاع c'est du cadre de l'endoctrinement ماشي نشوفها في روحي أنا نعطيكم un exemple tout bête نشوف un coucher de soleil نروح للصحراء نشوف un coucher de soleil pour moi c'est le plus beau coucher de soleil du monde c'est magnifique il suffit نروح je me décale quelques kilomètres في ليبي برك نقولوا نروحوا لليبيا أي نفس الصحراء أو نفس le coucher de soleil وش واكي عاد موش في الجزائر c'est pas aussi beau. تصرى حاجة في تونس في لا فرونتيير مع الجزائر دونك راهي في تونس سافا سي با سي غراف كو سا تصرى نفس الحاجة د لوتر كوتي د لا فرونتيير في الجزائر جي امبرسيون بلي حاجة يتحرق فيها من الداخل لي فو د فوري لي صراو اون استرالي لي زانيمو لي نعتوهم الحالة الكارثة هذيك سي فغي تقيسك تو دي سي فوري كي برول ايتترا صارت في الجزائر j'ai l'impression بلي راسي حيتفلق tellement c'est grave. donc حب الوطن c'est beau mais كيما قالها السيد هذاك d'ailleurs هذاك l'extrait تاع un documentaire تاع بالحاج الفقون si ma mémoire est bonne et justement حب الوطن ولا le fait de miser uniquement sur le fait d'aimer quelqu'un ولا هاد الحب c'est pas ça qui va sauver l'Algérie. C'est pas l'amour barki, l'amour ne suffit, c'est comme le couple. Ah ya c'est idéal. عاودو نرجعوا لحكاية l'amour. Ce qui m'a fait les couples, s'aimer ne suffit pas. Hein. Quand on va pas dans la même direction, quand on fait pas d'efforts au quotidien, quand on ne montre pas à la personne concrètement بلي نحبوها, هذيك تاع نحبك والله تقولك حكمها ليك. Et du coup c'est le sentiment اللي عندي, c'est تاع نحب بلادي نحب الجزائر نحب هذا نامور انكونديسيونيل ونقولها وفي لي زاكت ما قدرتش نعتلها بلي نحبها صح جي امبرسيون دو فاير في لامور تاعنا هذا سي جي امبرسيون كشغل هكا شاك جو وين ما ندير والو pour améliorer في la condition في الجزائر ولا pour améliorer quelque chose في الجزائر j'ai l'impression d'être franchement c'est un acte de trahison pour moi qui نشوف ce que mes grands-parents sacrifiaient qui نشوف par exemple surtout mon grand-père la foi qu'il avait dit que c'était un meilleur avenir في الجزائر j'ai l'impression de l'avoir trahi mais de A à Z. Enfin bref هنا s'arrête هاد l'épisode un peu improvisé parce que les récents événements هادو خلاوني je réfléchis je sais بلي les Algériens وين نروحوا في العالم وين نروحوا quel que soit l'endroit وين نروحوا l'amour تاعنا pour le pays ne s'arrête jamais. D'ailleurs dès que صرات هاد الحكاية les gens في فرنسا في الامريكان في الاسترالي في les Algériens كامل se sont mobilisés وتحركت الجزائر سي تحركنا حنايا de l'intérieur. D'ailleurs تشوفوا l'excellent blog تاع Algérie atomique lesquels vous avez l'occasion de تقراو il y a une vraie réflexion كي نحكيو على réflexion تاع كبيرات على justement هاد les événements اللي صراو كيفاه
كي تحرق الجزائر ما تقدرش لا بلوم تاعك نو ساريت بلو. يعني نخليكم لو لين تاع الجيري اتوميك en description. Sinon pour aujourd'hui نحبس هنا. J'espère ما دبرتكمش بزاف. Sinon je vous dis à la semaine prochaine. نهضر على un sujet beaucoup plus léger. Prenez soin de vous. À très bientôt. وتحية الجزائر. تبان لي والله ما يتسع. الرصاص الاولى نتاعت الاوراس والابطال من بينهم الحاج الخضر ومن هنا راهو توفى ربي يرحمه. وش هو لازم يتغمقوا في التاريخ تاعهم لازم يديروا لهم تاريخ مغمق بزاف باش يفهموه. 26 وهبط كنت تعطيه سؤال كما هكذا من ممكن ما يعرفش التاريخ تاعو مليح. تحية الجزائر. الجزائر بلادي ونحبها وتحية الجزائر وفيها الروح الوطنية ونبكي على بلادي. مد روحي مد حياتي شويه الجزائر ما نلقى روح وين نروح ما نلقاش بلاد كيما الجزائر والله ها كيف الجيري. نتعاونوا ونديروا اليد في اليد نحافظوا على بلادنا نغيروا عليها سيرتو نغيروا على بلادنا بس ما كانش بلاد واحده اخرى راح تهزنا باغ بلادنا نفديوها بالروح وبالدم وكل حاجه البلاد تاعنا. فرحة البلاد هي كلش ونطلبوا على ربي النجاح ونطلبوا الجزائر ان شاء الله ونطلبوا لبلادنا كل ونطلبوا ربي العالمين جميع الدول العربيه غني ربي ينصرهم. بكلم حافظ على الوطن وين نروح ونزور راس البلاد حنا ولكن نحافظ على الوطن. كيفاش تحافظ على الوطن؟ وكلش قد ما نقدر نحافظ عليه. علاش؟ كيعيش نحبه لأنه كل جيل يختلف على جيل في العادات والتقاليد. بصح تبقى يظهر لي الثورة راهي في قلب كل جزائري وجزائرية يعني تزيد معاه تسمى أخوة الوطن والاعتزاز تجاه الوطن. أكيد وكل واحد يدو في باله تسمى ما يتخلاش عليها أبدا. أنا قلت كي نروح الجسد إذا خرجت من الجسد تسمى لنا هذاك توفى هكاك حنا والناس كل شباب كل على بالهم باللي الذاكرة الموضوع الذاكرة والتاريخ يعني كي الأكسجين في نفسه. وربي قدرنا على الأقل نكملوا نهزوا المشعل اللي خلاوه هنا ونكونوا على هوتار. بيان سير هذه المشاكل اللي راهي تصرا في بعض عند جيراننا وحنا ما كانش عندنا لهنا بالعكس زاد الوعي مناش من الشيء هذا. كون مش امتداد ثورة نوفمبر كنا حتى حنا رانا نعيشوا في حالة الفوضى.